So, ayun, tikiman time tayo, tol. Tikman natin syempre yung tokwa muna, tol. Tokwa. Ayun, o. Madaming sibuyas, mas bell pepper. Chili. Anghang. Tikman naman natin, tol, yung taba, syempre. Ayun, o. Tokwa. Tikpan din natin yung baboy, tol, syempre kung gano'ng kalambot. Ayan. Kumuha ka ng baboy, ayan, baboy. Tapos naging sibuyas. Agya. Pwede, boy. Pwedeng pampulutan, tapos ano, may malamig na ano, beer, o kaya hard. Tapos ayun, nyarap!